Классикӕ ирон фӕндыры зӕлтӕй. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕппӕтадӕмон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты лауреат Сӕлбиты Лианӕйы концерт. Азӕлдысты куыд дунеон музыкалон классикӕйы уацмысты, афтӕ нырыккон композиторты мелодитӕ. Сӕлбиты Лианӕ у Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы, уыимӕ аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕг. Сӕлбиты Лианӕ у ансамбль осетинских народных инструментов ахуырадон программӕйы автор дӕр. Пайда дзы кӕнынц студенттӕ. Музыкалон аивады рӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый фӕдыл культурӕйы министрадӕй хорзӕхгонд у кады гӕххӕттӕй. 5 лет назад, в 2017 году, также проходил мой сольный концерт в филармонии. Он был приурочен к тому, что я заканчивала Владикавказский колледж искусств. Ныне я выпускница Северокавказского института искусств в городе Нальчик. И в честь окончания решили дать концерт. Произведения хотелось познакомить нашу публику не только с национальными произведениями на осетинской гармонике, но также и с классическими, и современными. Афтӕ мӕ бон зӕгъын у, абон уыди тынг диссаджы концерт, ӕмӕ чидӕриддӕр ацы залы уыди, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ бамбӕрстой, куыд профессионалон чызг у Лианӕ ӕмӕ куыд рӕсугъд равдыста йӕ аивад.